Zene Khrista anui hangge nemai zaibe gene, anui ring dai dibe kacheube lam ge, Paulbe ne, Romme dage samchukbe, samdibe, roibe lam de lei. Rom peruak 6 gu pedum 4 ge kiai ra ga. Chidaze, baptize tewbe ze anui je pa kechaibe ngua bam kai ndi de lei. Daze, chidadege, bepeu ngeudibe gene, Khrista ze kechaibe gene, zu su pei gum ze, anui du keringbe karchibe ge tat ra hangge ze. Khrista chai aibe gene, Khrista chai de lei kacheube gene, anui gu hemui hangge chai pa mai de lei. Kane saume Khrista chai de lei seube nu mang mang ane, chaibe, chaibe ze pelui de lei. Chaibe ze pelui ze nang ring bam lu de ring ram chai tat ra kau de lei. Kane namai ane Khrista gene anui hangge, tewkanringbe peibe gene, suna ne anui ring dai lu de lei kacheube. Pa ne aige sampe mi hungbe kat roibe sam kie lei. Zai, pa kechaibe gum ze anui du pe dage ngua pum kat tew di zai â, pa su kedai gum ze anui du pe dagene ngua su dai sing gu lei. Khrista chai dibe ze nang numaibe ziegene, zene nang ningmui gene sap kaibe ziegene, suna ne nang chai bei du inteu-teu, ring bei du inteu-teu. Pelamane nang ne hemei pum aize chai bei du, Khrista gene nang chai kam de lei. Khrista ne chai zu chi lai na, hera ne, Jisu ne chai zu chi lai na, anui du chai zu chi lei. Kane, Jisu a ringsu dai lei. Christ is the rise. Christ is risen. Khrista ringsu dai lei. Kacheube anui gu slogan de lei. Christ is alive, Khrista ring dai lei, seube anui gu slogan de lei. Suna ne pa ring de la. Pa ringbe ziene anui meipum namai chai bam le du, pa chai aibe du ringsu daibe ziene anui ring a de lei. Aize hera ne anui hangge ringbe tun makbe pei ra sa. Aize anui ne chi lei, tingte, anui gu lulung bambe tak ze pe dage gia mpam gai de lei. Chidazaine chi hemui pungbe pum ze ngga ne rabe hang, zai hemui gu kebang anui chang ta de ra hangge zeu. Khrista chaibe ziegene nang gu hemui du gia mpam mai de lei. Namai aige anui kiname dui hangserukme, anui sim dui hangserukme, penui mui, penui lungsui ge numai, penui mui gene du sappat de lei. Khrista a hangge chai lei. Anui sappat kaibe luage, penui gu hemui leine Khrista chaibe chai kam mai de lei. Suna ne hera na karchibe de lei. Nangnui hera na me lei rang me lei nui. Numai me lei du hera na lei. Kane du, i numai de lei, kacheube, napau chu India lau. I numai de lei kacheube, Khrista chaibe kechang kam aige dui ge anui pung pam mai de lei. Zane hedui gene zu sui de lei. Dui tew de lei. Chine hedui gene anui du mai, penui du immersion tew lei. Zene hedui gene penui du zu sui de lei. Chide Khrista chai de lei, ringsu de lei. Hera ring la lei, sip sam. Sumai namai zene, Christ is risen, Khrista ringsu de lei, sebe anui sa de lei. Sa bambe anui gu pelui lei, zene anui gu slogan de lei. Kiai dibe rasam kie ne. ZNBC aige namai kum 2024 kum gu Teen Bible Camp ge hera nang ne tak kedibe tew gai ze. Anui kiname aizeube du nang gu herui ne nguampau gai ze. Khrista nang lam chukbe peichiabe hang ziene nang chu katu pei. Nkeune ze anui kiname ze hangme serukme namai. Khrista ze achu di patbe peu de lei. Kacheube penui lungsing ai ze. Penui lungsui ge numai dibe leine penui mui gene sappat kai ze. Namai Khrista nang chaibe ge i chai nsam de lei, nang di chu ringcham de lei kacheu gu saki keyibe, hedui gene penui du nim pum keu lu ze penui du zu suai dai, tâtew ra ngau bang ziegene du, Tingwang ne chu katu pei. di ze bam ziene, anui saname hangserukme, chunage nang suage, sakhi chang ze, penui du baptize tew lu de lei. Tingwang gau, tew dibe leine ze, nang ngeu di ra hangge peitewbe chang lau. Aine namai, chuna anui, aige Lord's Supper tew ta du tew gu, pe da da ta du tew wang ra plan na mui lei. Leine ge du, kamenambe ga ze i ze anui tew wang ra hang, ning gu herui ne ngai nggiai bam lau. Jisu Khrista zene kelum ze kie lei. Amen. Amen.